Kardom nili thare rajurian rongpi nali tum kabdo ka bhansa me ke chengsi Karbi sengkan ki me kardom nang pajerik lo kardom nali tum han isi birta ke menang ke piji do birta ke meke la pughen lo Themulangso culture society hin pen patir piponsi ingdeng krek thom Karbi sengkan ki mi katalo namen pen lun kan amalin ki bi pondo lasila bangso lun kan amalin along nili phansita me lun se poman pen ka cha phopondo lasi nili sita me nang chitong donikji Patir pipon lake Themulangso culture society adim lake Sotiona emi school mate jui patho klam arni lake non angkele ji thang thanga chiklo ni phai isi mate tarik isiar ni bhom kuruajo Nilip Chokihola lasila bangsolun kanamalin along nang le tumsita me nang chitong dun pen alira cham nang pidun popusin ni ning che theglo lapen ke la bangso nili phana ka cho phapon along nili ka choropon kang tung do alang li ake hai mephu jirsong terang lapen ke chunbang ke hai ronojit terang akhai penchenglok alang litum ari sangho penchenglok Themulangso arat do ana phansita minili Ningkan sampen akero pipajir poniglo nili phanaga cho phapona pot lasi labangso thangthanga cheklo niphai isi mate bhomkurua jo nili wangik po lunjir ke parjuji phanale tumpen lun rapet kan rapet ning che parong rapet longji phansita me nili ning che thepigan lo lasi nangle tumpha nangchi tonglong popu ning che thepen kardom